Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jerry at tubo ti probinsya ti Leyte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklaangan itinagan a Jerry. Sipud pa'y adaak itinakayanakan kan dimmakkelak a lugar ijay Leyte, may saakon aman nalon. Mas dao ka siguro manang no ibagak a pagaayat ko adengdenggan dahi ti a programa, sipud na sarakak ti YouTube channel yo. Tapno di kay marirong agpanunot, Ilocana ngamin tinagbalin nga asawak manang. Iso ang nakasursuro kan makaawatak iti pagsasao nga Iloco. Diyak impagarup manang agapo dito YouTube channel yo, maikanak mo ti gondaway amang ibuksilan iti saem nga intunda dagiti makakanigid a grupo iti pamilyak nang runa una yan iti kabsat ko. Sapay la ko mga rodmanang tamaikan mo't iti gundaway ama idrama da iti padas ko, apat siya ka makatulong, tapno mawaknitan ti panunot, dagiti maeng-engganyo ako mapeng iti grupo, akang runaan akabusor ti gobyerno. Makabannog ti agtalon, manong. Aganos ta ading ko. Saan tamot ngamin na nakaadal gapo iti rigat ti biag? Manong? Sa maysa,
Masapol at tulungan ta ni Nanang amanggad iti pagbiag tayo ading ko. Tano saan ta tulungan ni Nanang? Anya langan nga iti pagbanagan tayo. Anya nga manong. Awan mabalinta Malang aro din. Ituloy tan taggayag dito'y talon. Madamdam malaang napudot ton tindarang ti init ading ko. Umay kan. Oh, anyat pampanunutom, Jerry. Ni Mac Nanang. Oh, apay di adim. Ada ka di parikot kan kwa na. Madlaw ko nga na maupupay ni ti panagtaltalon milaang Nanang. Nay, saan arumbang alalaeng ti panagtalon anak ko? Napatag ti papel ti manalon iti komunidad. Tanuawan dagiti manalon. Kasano kumama asikaso dagiti talon. Sa dino nga iti pagtaudan ti kanan dagiti umili. Saan kumatkit di alalaisan ti panagtalon Nanang? Ipampanakal ko ti panagbalin ko aman nalon. Nimak nga ading ko ti pagtanagak. Jerry anak, inauna ka nga adayo ngem iso. Si Kati Rumbeng amang igiyaken kwa na, tapno saan ama upay iti panagbalin na aman nalon. Nanang, Laglagi pam anak ko, uray pa'y no agtaltalon kayo laeng ama ko na, dakkel ti kontribusyon nyo iti komunidad tayo. Day tati imulam iti isip jay adim anak ko. Panagkunak, makatulong dagiti alalaki manong. kasano ko makatulong da ako ng Mac? Agdadata kamong ti makakanigi da grupo da gijay ading ko. Manong, Di ka mamatpati kadakwada Mac. Sana makatulong da gijay. awan matdakas na, nudom ngagta kadakwada san ka di? Anya? Ag-lecture da ka no madamdama. Ay na Mac. Amumot asarong karak no madamdama ni Alice. Isong awan panawon ko adong magitan nyaman nga elektur da. Unay kamatan manong, mabait laang mat. Nangagmumot yung bagak sanaya. Ada pagnak no madamdama. Sarong karak ni Alice. Iso mabalin ka di Mac. Ituloy tantag trabaho dito'y talon tapno masapa amalpasta. Itikasta sa anak mo't amala daw amang sarong karak ni Alice. Anyan. Talaga pinaypayso ni Mac nga adin ko ti dimngag iti lecture nga ibagbaga dagiti alalaki. Ang imposible ti ibagbaga dagiti alalaki. Matulungan da kami aman nalon. Kasano ko mga aramidan da day tangay. Kamay sa. Agdadata akabusor ti lintag dagijay. Takamang dakat nga ron ti makakanigi da grupo. Iso kasano ko makatulong da kadagiti kaskada kami aman nalon. Ay, darasagkit din nga idalimanag dagiti rumbang nga iyawit ko, tagawid akon. Diyak ka iti maladaw ang mapanitayan da alis. Namnamaan na ti ipapan ko ijay balay da inton sardam. Iso asa na rumbang nga mataktakak. Baybayaklatan ni makngading ko adong nga gitan nyaman nga ibagbaga dagiti alalaki. Basta siyak, nas ka na makaawid akon, tapno makapagsagana ak mata sumarungkar ka ni Alice inton sardam.
Man amo manang Emmy, agdadatamat ngamin nga amok ti kinasya sino dagiti lalaki anang engganyo iti kabsat ko, ngamno apay ajak man lain niya likakanimak. Binaybay-ak asimurot ken dimngeg iti lecture dagiti lalaki nga agdakdakiwas idi, ijay lugar mi, ijay Leyte. Nalabit anapatpatag nga amang kanyak iti daydi akanito ti saritaan mi iti ararogek abalasang, iso ajaklatan ingkaskaso ti kukuyog ni Mac kadagijay alalaki. Ti umuna adaras nga isusurot kadakwada ti kabsat kumanang, nasunutan pay anasunutan, agingga nga idi agbalawak, nadlaw ko nga ad-adu pa yan agundaway asumurot kadakwada ti kabsat ko, ngem ti kadwaennak nga aggammulo iti daga, ijay talon mi. Nay, kunak man no si marunukan ka ijay talon ni Mac nga adem. Saan mo tanap na pa ni Jay Nanang? Uray lapim murawon ti mata ka ng ruray kan kuana. Ngam sana nagpakpakita ijay talon. Kat no si marunumot kan ka arimwar itay bigat. Anya? Day tati agpaiso, Jerry. Ni, napanan na ka no, Nanang. Ijakon din amag anak ko, tati amok, sumarunukang ka ijay talon. Kunak no imo na kalaang arimwar ngam iso. Nanang, Napanan nga rudon jay adem, no saan mo't gayam asim marunukan kay jay talon anak ko. kaslam mo ko no sa dino tinapanan ni Mac, Nanang. Sa dino? Masigurado kasi murot manenday jay kadagiti lalaking agdakdakiwas. Amang ibagbaga nga isuda ka no ti makatulong kadagiti kas kada kami aman nalon. Anya, dagita ilalaki nga ibagbagam akamang ti makakanigid a grupo. Wan, Nanang. Ay, por Diyos, apay akanayon asumurot kadakwada ni Mac. Kayat na ngamin ti domog iti lecture da, Nanang. Iso akanayon na sumurot kadakwada. Anyan, imbis kumamad ama... Nay, aday tagaya mo di adim anak ko. Ala, Nanang, siya kun ti makisarita kan kuana. Siya kun ti makam mo. Malaksid ka dagiti inlawlawag ko, adu pa'y ti insurod da kanyak manong. Awan kinapod no dagiti imbagbagada ken kamak. Kasano ko mamatulungan da dagiti mannalo na kaskadata, kat masansan nga agdakdakiwas na lang nga agkalkalapit agbalin na kamang da. Manong, dakkel ti panagtalak ko kadakwada, makatulong da. Mabalin ka di Mac, siyak ti denggam. Imbagak lang arudan nga awan kinapod no dagiti imbagbaga dagiti alalaki. Anya kamatan manong Jerry, kaslaawan pa nang isakit mo kadagiti padata ang manalon. Apay ko mga awan. Mannalo nakmet, isa arumbang lang arud nga isakit ko dagiti kaskadata. Apay nga rod adi ka mamati iti ibagbagak. Gaputa imposible dagiti imbagbagada ken kamak. Saan na nakapapati? Ken maysa, di na kun matultulungan ni Jitalon, gaputa kanayon na makikuyog ka kadagiti alalaki. Kasano lang ti panagbiag tayo no kasta ka. Laglagi pa madatalaan ti katulungan ni Nanang amanggad para iti pamilya tayo. Para kadagiti inaudi a kakabsat ta. Iso asapay lakumat, agamiris ka Mac. Tulungan na nga agammulo iti daga iti talon. Dahil iti rumbang nga si kaswanta. Saan ka taday ta sumursurot kalatan kadagiti alalaking agdakdakiwas nga agkalkalapit agbali na kamang da. Tulungan na kiti talon. Apay nga Jerry, di kay mo ton agsasaong agkabsat. Anyat mapaspasamak kada kayo aya. No siyak, Nanang, awan ti daki sa mapaspasamak kanyak.
Ni Mac ti kasarita yo. Tunggal ganda ta kakasarita jay adim. Kanayon nga ibaga na nga awan ti dakas ang mapaspasamak kada kayo adwa anak ko. Anya katawanan nanang. Di ka magsasao, gapu tadyak magustuhan tar aramidin na kanayon na sumurot kadagi di lalaki. Di nak matulungan na pulo si Jetalon. Saan na nakasida kanayon na dua kami ang mapanititalon na napanawan day di tatang. Anak ko, Sipod na rugyan ng tidimngag iti lecture dagi di lalaki, awanin. Kanayon latan na sumursurot kadakwada. hanyan ti mapaspasamak kada kayong agkabsat. Naalas mo't kat amakit kita dagiti inaudi a kakabsat yo nga adda saan nyo apagkinkin na awatan adwa ka ni Mac. Nanang, Sang kaibagakken ka anak ko, sikat ti inauna, iso asik ako mga rutirumbang ang makaawat. kanayon mo takas tatararamidak nanang. Ngam na labusan ni Mac. Ununaan nan ti panakikoy-kuyog na kadagja lalaki ngam titulungan na kumay talon. Iso atap no maliklikan ti kanayon na panagsubang mi adwa. Ken tapno sana makita dagiti inaudi a kakabsat mi tanyaman na saan mi apagkinawatan. Agtalinaadak pa lang iti kalapaw tayo iti taltalon nanang. Saanak pa lang agawid ditoy. Dandanin makabulan ti kaadak dito'y kalapaw mi dito'y talon. Nga manipod mayak dito'y. Saan pa apulo sa nagpakpakita kanyak ni Mac nga ading ko. Talaga binaybayan na nasisyak lang ti agasikaso dito'y talon. Di na kong tinulungan. Siguro, oday talatan sumursurot kadagdi alalaki ti kukuin na. Di na pain mapanunit ti umay mangtulong kanyak dito'y talon na napanawan day di amami. Hangam, makaamo ni makita nyaman na kayat na. Di nanto mauray ng agpakpakasi akin kuha nang umay naktulungan dito'y talon. Kabalak mo't nga si kasun ti talon mi. Iso asa anak to Apulos nga umasidag kan kuha nang agkid daw iti tulong. Saan Apulos? Nagsakit tinakam kanyak ni Mac nga ading ko, idi imbagak nga awan tinasaya at amagimulan na, iti panakikuykuyog na kadagiti makakanigid a grupo manang. Nga maklunat nga ad-adapay ti panagsakit tinakam ko, idi saanan ang nagparparang Apulos ni Mac ijay talon. Kat impatudun na latan kanyak ti panaggamulo iti daga, aka kaiso na akatulungan ti inak para iti inaldaw a panagbiag mi. Siyakmet, gaputa inaunaak ng iso, ad-addan asa anak ang nagpakumbaba, nang runakat amokmet akabailak nga asikaswan ti talon mi. Sumagmamano abulan asa anak ang nagpakpakita iji balay mi manang, kat nagtaltali na edaklaeng iti kalapaw mi iji talon. Agingga idiing kadeng ko ti agawiden, tapno umiliwak met kadananang, ken kadagiti kakabsat ko. Anya jay kunayo nanang? No kasano ti kabayag ti panagnaed mo iti kalapaw tayo ijay talon. Isumutan ti kabayag ti saan a panagawid ni Mac nga ading mo anak ko. Anya? Day tati agpaiso. Kat tinaudi adamag ko maipapankan ko ana.
Talaga asimurutan iti makakanigid a grupo nga imapon iti kabambantayan. Anya? No kasta, talaga pinatuloy na tinakikapang iti makakanigid a grupo? Wan anak, katika kaiso na laangan a pamuspusan, tapno maamwak ti mapaspasamak ijay adem. No makasaritak dagiti kakalugaran tayo nga agan anop ijay bantay. Nawayada ngamin a makapan ijay, tasaan mo't idadang dagiti lalaki nga da ijay. Pakairanudan da ngamin idananang. Uy, nakarkar, nakasuron ko ti kabsat ko, kapoy ti inaramid na. Hanggang anya, Jerry. Ang madanaga nak para kan kuha na nanang. Madanaga nak iti nagbalin a desisyon ni Mac kasi murot iti makakanigid a grupo. Itapay laeng, rumbang nga isagana tayo ti bagi tayo. Tama nga no kalat-lata na madamag tayo, ana isagmak ni Mac kaputa na paengkwentro da kadagiti militar. Apay analiday ka, nanang? Jakman amo anak ko, madandanaga agtibtibayo ak. Ha? Apay ngamin, nanang? Saan ama punas iti isip ko ni manong mo amak? Anya? Wan nga agpayso, nanang? Kumusta nga tan ni Manong Mac? He, jak amo anak, jak amo. Ngam idi pa'y kalman asaan ama punas iti isip ko ni manong mo amak. Am kakaamangan no adadakas a napasamak kan kuana. Ala, saan kayo nga agsao iti kasta, nanang? Ay, yadadayo ko mati apo. Sapay la kumata. Ha? Ne, anya day tanagsardang iti batog anak. Lugan ti pulis, nanang? Anya, ne, apay nga ta. Anya ti gagara dagiti pulis. Agyamanag, nalpas ko amin ng dagiti trabaho diti talon. Nabubunas ti busel dagiti mulak kita dito eh. Masapula ka na yun na masuknalak, tapnawan ti makalusot a peste. Jerry! Timog ni nanang day siya. Jerry! Ni, kanya nga ta tinapasamak. Apay akilat nga may dito'y talon ni nanang, katagdadaras pa eh. Tinasaya at sabdaklangan. Anya jay kunayo nanang. Awanan jay adim. Natayan ni Mac anak ko. Anya, kasano napasamok na ita? Nakamuan nyo. Kagap-gapo dagiti pulis jay balay anak ko. Isuda tinagipakamoy ti amin. Diyos ko. Pangasim anak, kayo ganak ijay morge. At kano ijay tibangkay jay adim.
Pag-aasim, Jerry. Oo, nanang. Sige nga ron. Mapantay o dyan itamot lang. Umay kayon. Sir, anya ti napasama kiti kabsat ko. Rumwarit investigasyon mi. At agiti pada na mutla nga rebelde tinanggudas kan kuana. Anya, nag-investigar kami tinakapasamakan ti insidente. Nagdamag-damag kami kadagiti agindag ijay. Ato tinakakita iti napasama kabsat. Talaga nga gagaragayam dagiti rebelde tinanggudas kan kuana. Iti sangwanan dagiti agindag ijay. Tapno saan da ka natuladan ti arami ti kabsat mo? Sir, mati kawak. Nabayag saan may nakita ti kabsat ko. Sigun iti amumi. Naawi sa kimapeng ka dagiti rebelde. Nalukoy da kumapeng ka dakwada. Kasanong arog nga isuda mo't lati makagapu iti napagteng na. Kapsaat, sigun iti salaysay dagiti witness. Sakbaya pinapatay dati kapsat mo. Pagpudpudnuan da, no isukat espiya dagiti soldado. Anya, sinuspetsada nga espiya dagiti soldado ti kapsat mo. Isu asinentensyaan da. Kadamo tayo amin. Kadagiti rebelde. Patay ti sentensya dagiti pagatapan da nga espiya dagiti soldado. Nagsakit a panunutan manang Emmy. Tigayam manggibus iti biyag ti kabsat ko. Kat timot laang mismo a grupo a nakaawisan na ako mapengan. Gapu ka dagiti karida nga ilaban da kampay idi ti karbengan dagiti nakakaasi aman nalon akas kada kami. Aklo nagmanang, nakarkaro pay ngem iti marikriknak a sakit. Ti makitak nga inaldaw nga agladladingit kan agsangsangit ti inak. Gapu iti napasamak iti kabsat ko. Rinik na iti nakana tinapagteng day dimak. Kat ti kasakitan manang, gapu iti napalalo a panagladingit ti inak. Kinettel na ti bukod na abiyag. Awanan ti sabali nga amok arason, no apay nga inaramid na ti kasjay, no saan at tinapagteng ti kabsat ko. Ad-addan arimswa ti gurak kadagiti makakanigid a grupo manang. Iso nga inggaed ko tinagtalon tapno mapagadal ko dagiti kakabsat ko. Kat saan da a maipada kada kami iti daydimak nga awan nagadalan na. Iso analakaan na alilaw dayjay a grupo ti kabsat ko. Wan manang, ti kaawan ti edukasyon ti maysa kadagiti kang runaan a makagapo, no apay nga adu ti maalalilaw iti nasamit a panagsarsarita dagiti awanan bain nga itta ti kagimungan. Iso asapay lakuma takadagiti dumdungeg, agamiris kayo a naimbag. Di kay agpa-impluensya wenno paalilaw kadagiti makakanigid a grupo, kasigurado a madadael laeng ti masakbayan nyo. Tuy pagayam mo, Jerry. Jerry, anyan a nagkasang tinagbalin a padas mo pagayam ko.
napalalo ti napasaram asaem. Saem at ipudpud no arason, kat dagiti manangal lilaw nga inawagam iti itta ti kagimungan. Mamatiak nga agbalin nga inspirasyon daytoy insalaysay mo, tapno mawaknitan ti isip dagiti dumdumngeg itaakan ito, amakulkulaapan ti isip da, gapu iti panangawis dagiti makakannigid a grupo. Agbalin tayo kumaanatibker, kat saan tayo apaalilaw. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Tintun, mapunas, dito'y lagi.